An saoire a bhí ann, agus bhí cúrsa de dhéagóirí ar siúl sa Ghaeltacht. Drastal Liam, Mark agus Seán ar an gcúrsa. Thug tuismitheoirí Sheáin chun na Gaeltachta iad. Ní raibh mór an slí sa chár leis an méid bagáiste a bhí acu. D'fhág na tuismitheoirí slán leis an trúracha agus dúirt siad leo bheith cuaramach. Dúirt siad mór leo sular ill siad ar an gcár. Bhí listan na nimachtaí ar chlár na bhógraí. Thosóch na ranganna gach maidin ar a leathuairs tar éis a naoi, agus críoch nóidís in am don lón ar a leathuairs tar éis a dódhéag. Tar éis leoin, bheadh cluichí páirce ar siúl, ar an trá nó i halla an choláiste. Díolach na daltaí ar na tithe lóistín an sin don dinéir. Tar éis an dinéir, bheadh céilí nó seo talanne ann. Chléifí an rolas na tithe lóistín ar a leathuair tar éis a de. Tróna amháin, bhí cluiche peile ar siúl sa pháirc. Bhí Liam a ri I dtreo an chúil. Rinne Seán tacill déanach agus bhuail sé sa chosaí. Hit Liam ina chanap ar an talamh. Rug sé graim ar a chos deas agus lig sé beic ú fása chas. Chuir an múntóir spórt isteach sa chár é. Bheadh orthú toras 50,000 a dhéanamh go dtí an tospedéal. Dír an príomhide ar an múntóir gléach a chur ón ospedéal. Bhí brón ar Sheán faoin Timpiste agus bhí trua aige do Liam, tuisc gur thuig sé an dúla bhí aige sa spórt. Nuair a thris siad an tospedéal, cuireadh Seán ina lí ar thrálaí. Rinneadh scrúdú ar a chos, agus tar éis tamhail tháinig an dochtúir chun cainte leis an múntóir spórt. Dúirt sé nach raibh cos Sheáin briste, ach go mbeadh ar maidí crise a úsáid ar feadh seachtaine. I gceann seachtaine bheadh go chos ar fónamh arís. Nuair a d'fhill siad ar an choláiste, chuir an príomhide gléach ar thuismitheoirí Sheáin. Labhair sé le bannaí hé, máthair Sheáin, agus duine sé an scéal de. An oíche sin, bhí céilí ar siúl I halla an choláiste. Shiúil Seán isteach ar na maidí crise in éineacht leis an múntóir spórt. Bhí a cháirde sásta a gcail agus chuir siad fáilte mór roimhe. Thosaigh cuideacha ag bualadh bosa.